inanami dohot inanami punguan lansia, dohot inanami punguan inanawi, di bagasan tikion lain tabuk kama sermota, atong taparade maroha dohot pikirata, jumulo martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Tapuji matuhata marende hita sian buku ende nomor 557 ayat naparjolo 1 ayat napaduaho. Martangi yang mahita. Maulia tema di pasahat rohan hami tuho ale Tuhan, na totong mandungani hami sahat tutikion. Nungan dehon ho tuhami hahi pasun, umbain boi hami mandoho ti sermonon. Nuaeng ale Tuhan, nang begion nami ma hatami. Suruh matondi porbadiami patiur hon rohanami, asa kungu rohanami manjalo hatam. Jala saboi marparbue hatami dinggolunami siganu pare. Marsaringar mahu ale Tuhan ay nungarade hamit tumangi hos. Di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Dihamu amang dohot inang tatangion ma barita nauli di sermot ta sadarion imana tarsurat sian psalmen 37 ayat sada sahatro di ayat 5. Didok songono. Ende sian si David. Sai unang mamohop ate-atem mida aka parjahati. Jala unang mangiburu ho mida aka siulahon hajuk kingon. Aidoras do nasida sabion songon duhut-duhut. Jala marmalosan nasida songon tumbur ni duhut-duhut. Sai marhaposan tu Jehovah maho jala ulahon nadenggan. Ingakon ma tanoi jala radoti habur juon. Jala halomohon Jehovah jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Ido yang go sahat. Pasahat dalanmu tu Jehovah. Ima nagabe topik ni sermota sadarion. Di bagasan parngoluanon, ra cocot dohita manimbangi akka naburjui sai manaon akka parukilon. Alai molo akka jolma najukati ditiki mangulahon akka hasalahan dohot hajukaton sai hipas-hipas do. Jala adong do muse namando molo akka naburjui sai hatop do mate. Alana kacang di umur holan dia kajolma najukat. Asa gumodang tikinasida lao paubahon roha, paubahon dirina.
Suku-sukun dihita nuai. Aina tohodo songoni. Tohodo pasombuon ni debata aka na mangoloi hatana gabesi taon aka parukilon. Jala paluahon aka culma pardosa. Pamikiron si songonon ma nagabe mambuan hita tu aka dalan naso ture. Alai di ujungna gabe culma pardosa mahita maradopon debata alana tarimangi ma asa mangulahon aka hajahaton asa boy hita sahat tunahoras jala gabe. Jala bohado sasitong na hita mandalani aka rumang di parngoluanon. Pemazmur Daud waktu menjelang akhir hidupnya mengingatkan kita untuk tidak perlu merasa marah, tidak perlu merasa iri terhadap perlakuan orang-orang yang melakukan kejahatan. Karena Daud mengatakan bahwa orang-orang yang melakukan kecurangan akan menjadi lisut seperti tumbuhan yang layu. Mereka yang melakukan kejahatan mungkin terlihat berhasil dalam melakukan misinya. Namun keberhasilan orang-orang jahat hanya bersifat sementara. Cepat atau lambat kejahatan mereka akan terungkap. Dan jika kita memilih untuk hidup seperti mereka, menjadi licik, menjadi jahat, lambat laun kelicikan serta kejahatan kita pun akan diketahui oleh orang banyak. Amang inang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adong piga-piga ulaun na pinasahat ni parsalmen nalao siulahonon ni aka partigor. Na parjolo maka porseai debata jala marparange na tigor. Akajol manajat torus dui maka porseai jala manghuthon wasoni sibolis. Umbaheni sai toktong do hajahaton do ulahonon nasida. Jala sai marpakusandean manasida tu pikiranna tu dirina sadiri. Asing do tu akajolma na porsea tu debata. Nang pe sai di bagasan hadangolon nang parsorian nasida alai ala di bagasan haporseaon hot sai diiringi jela diajari Tuhan do saluhut jolma mangulahon hati gorani. Di bahini dang dilinggo misibolis behita. Jala boi totong gabe jolma nasatia mangulahon hati goran di bangso taon. Jolma partigor ikon mangolu di bagasan haporseaon. Mar haporseaon marlapatan torus paimahon padan siap Tuhan jala dang mangasahon hagiotni dagingta sandiri. Napaduahon marlas niroha alani Tuhan. Marlas niroha alani Tuhan lapatanna mangolu hita di bagasan pakalengu konon dohot pangaluluyon tuak kahasonangan na di bagasan Tuhan. Jala dang mangulahon akaulao nasodenggan nasobonar asalao mandapoton hasonangan. Alai pangiring dohot panggumuman nasiat Tuhanido nalao manggohi hita. Sering do hita mangalului hasonangan di portibion jala mangihuti sadalan dohot portibion na samping. Alai aka hasonangan non ima hasonangan nasatokin jala dang lao margogo mangaromoti hita tu dalan nabonan. Anung pe sibolis mamakke sari busa dasara lao boy manggo hilas nirohatta dang makorhon hasonangani. Alana hasonangan nasosiat Tuhani dang mararti. Amang inang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tudos songon topik ni sermota sadarion pasahaton parngoluatta tu Tuhani. Songon sada jolma na biasa tutu tarajumi mura dogale ujuro parukilan nang parmaraan tuhita. Alai molota pasahat sude tutuhani
Jala tabaen ibana narumikot di ngolutta, saina pargogoyon na dohita, mangadopi ang karagam ni parkilon, dohot parmaraan di ngolutaon. Alani perlu dohita pasahaton diri na ngolutta, dohot mangasahon hagogon nai. Unang mahita holan mangasahon dirita santiri. Alana dang holan asal songoni delehot tuhat tuhita aka natapangido. Tudos songon dak dana nageleng namangido sada sepeda tuna tua-tuana. Na tua-tuana ipe dang ololau mambain biar rohana marhite holan dilehon songoni sepedai. Songoni manang hita jol mapek. Ikon porsea do hita tu akka dala ni debata do na dumenggan. Alani loas mahita terus mangulahon bagiata marhite mangulahon hasitongan dohot pasahaton parngoluar taong tu Tuhani. Marhite martangiang dohot mangulahon na denggan hita saina patuluson na do akka dalan dohot sakapta. Loas matuhani manguluhon akadalan ni parngolwanun unang mahita mambaen dohot mangasahon dalatta sakdiri. Amin. Martangi yang mahita. Debata ama namar kuaso di Banua Gijang. Pulau nami do mandok mauliate di sandok pangaromotianmu diganu parngoluan nami. Ale Tuhan, dunga hutangihon hami behatam nabadiai. Anggiat manian, boi mangulaun hatami di parnguluan nami. Ale Tuhan, martangiang dohami nuai, asa pasu-pasuon muma saluhut lansia di huriang HKBP sisinga mangaraja. Asalam tang haporseaon nasida tuho. Lehon ma nasida haipason, nang gajang ni ulut. Asa tunggoi hami cupang ditiki na lumehed na pinatupami dihami Tuhan. Digijang ni saluhut pangidoan namion pardosa na godang dohami alai na porsea dohami diho sesaunmu sandok dosa pangalosion nami. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin. Tapuji ma tuhata marhite bukuende nomor 740 sia ayat napaduahon las tapapu ma peleata. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinar badia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siap pari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan ambar dosa tuhami. Unang kami tugihon tu pangujuna, palua mahamisian pangagu, ai hodo na punah harajau, dohot hagogon, rodi hasangapon saleleng ni lelengna. Amin.